Bagus. Halo bosku, mancing lagi kita bosku. Kali ini kita mau mencoba untuk menyelamatkan yang baramundi bos. Ini udah sore bos, dan kali ini kita pakai joran jangkrik bos. Nih, nah jangkrik dan reel kita pakai yang Hinomia bosku 800. PE kita pakai jabrik bos yang satu PE1. Dan untuk umpan kita kali ini bosku, kita coba popper dulu. Nanti kalau nggak ada cintanya, kita bisa ganti dengan memakai Mino bos. Oke bosku, semoga ada cintanya, ada sambaran. Support terus channel kesayangan kita ini. Salam joran melengkung bos, mancing mania mantap, jos. Apa dulu bos?
Dapat burung bos. Bagus. Nah, dapat satu. Dapat satu bosku. Mantap. Lanjut. Bos. Strike bos. Nah, besar ini bosku. Bos, strike lagi. Galak bos. Mantap. Akhirnya lepas juga bos. Lumayan, just gandas.